Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Muslimin muslimat rahimakumullah, kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi Siri Qalbun Salim. Dan kita terakhir pelajari sifat yang ke-6, yakni al-istiqamah. Ta'rif, pengertian, definisi istiqamah dan juga beberapa contoh dari sifat ini telah kita pelajari sama. Perlu diingat bahwa istiqamah adalah satu di antara sifat-sifat yang sangat penting yang wajib dimiliki oleh seorang mukmin. Begitu pentingnya, betapa pentingnya sifat ini. Kita boleh renungkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang bersumber daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Hadis ini boleh lihat dalam kitab Al-Mustadrak ala Sahihain yang disusun oleh Imam Al-Hakim. Taraf hadisnya sahih ala syaratil Bukhari, dan juga telah dijelas agak panjang dalam Talkhis Adz-Dzahabi. Ibnu Abbas berkata, Abu Bakar As-Siddiq berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, araka qad syibta." Ya Rasulullah, aku nampak engkau ini dah beruban.
Suatu hari Abu Bakar bertanya pada Rasul, "Ya Rasulullah, aku nampak engkau dah beruban." Seorang sahabat yang taat bertanya kepada kekasih Allah seperti ini. Tentulah ini bukan pertanyaan biasa seperti mana sesama kita. Mungkin kalau sama kita tanya begitu, ya tidak perlu di respon sangat. Awak dah beruban? Ya, itu aja dah, cukup. Maklum yang bertanya bukan Abu Bakar, dan yang ditanya bukan Rasulullah, sehingga nilai pertanyaan tidak ada. Sama ada niat baik atau tidak. Berbeza dengan bila yang bertanya sahabat yang mendapat gelaran As-Siddiq, sementara yang ditanya Khatimul Anbiya wal Mursalin. Apa jawab Nabi ketika Abu Bakar tanya, "Engkau dah beruban ya Rasul?" Wahal, ya maksud Abu Bakar mungkin antara dirinya dan Nabi tidaklah terlalu jauh perbezaan umurnya. Mungkin Abu Bakar rasa pelik, kenapa uban terlalu cepat, yakni sebelum tiba waktunya. Qala, jawab Nabi, syayyabatni Hud wal waqi'ah wa amma yatasaalun wa idza asy-syamsu kuwirat. Ya Abu Bakar, yang menyebabkan aku cepat beruban ialah surat Hud, surah Al-Waqi'ah, surah Amma Yatasa'alun An-Naba, surah At-Takwir Idza Syamsu Kuwirat. Nabi tak kata, ya Bakar, aku cepat beruban ni, tahulah banyak kerja, stres. Dan Abu Bakar tidak cadangkan, Rasul kalau ingin lambat uban kena makan ini ya, banyak makan ni banyak. Tak, bukan itu. Nabi sebagai utusan Allah, sebagai kekasih Allah, manusia yang paling dekat dengan Allah, memberitahu kita melalui Abu Bakar, aku cepat beruban ni Abu Bakar, puncanya surah Hud. Wa akhwatuhu wa akhwatuha dalam matan yang lain, surah Hud dan adik-beradik dia. Ya, adik-beradik Hud ya, seperti surah Al-Waqi'ah yang disebutkan tadi, surah An-Naba, surah At-Takwir. Lalu kenapa Nabi kata surat Hud yang menyebabkan ia beruban? Id unzila fiha. Tahu tak Abu Bakar, karena surah Hud yang membuat aku beruban ni, kerana di dalam surah Hud itu Allah turunkan ayat, ada ayat dalam surah Hud, yakni ayat yang ke-112. Di situ ada firman Allah, fastaqim kama umirta. Masya Allah. Fastaqim kama umirta. 112 surah Hud. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Maka istiqamahlah engkau wahai Muhammad. Istaqim, ini perintah Allah. Istiqamahlah engkau. Yang menurut kajian akhlak, istiqamah ni yang paling atas, sebab sebelumnya ada dua tingkatan. Pertama takwim, kedua iqamah, kedua istiqamah. Itu saya tidak perlu menjelaskannya lah. Mungkin yang terlalu dalam, terlalu detail nanti tak hatam-hatam. Memang ada tingkatan, peringkatannya baru takwim, naik pada iqamah, naik pada istiqamah. Ayat ini Allah suruh, Allah perintah, wajibkan Nabi untuk istiqamah. Istaqim kama umirta, sebagaimana engkau telah diperintah. Dan bukan Nabi sahaja yang disuruh oleh Allah istiqamah, wa man taba ma'ak, dan juga orang yang taba, bertaubat bersama. Wala tadghaw,
jangan melampaui batas. Sesungguhnya Dia Allah itu Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Subhanallah. Rupa-rupanya ayat inilah Nabi kata, sebab Allah wajibkan aku istiqamah, inilah yang membuat aku cepat beruban. Pelik ya. Saya tidak tahu berapa kali kita sudah baca surah Hud. Saya harap dan kita berharap, minta maaf, kita ini permintaan permohonan kita, harapan kita, mudah-mudahan kita beruban pun sebab surah Al-Waqi'ah, alhamdulillah. Atau mungkin sebab surah Asy-Syamsu, sebab takwir. Sebab apa jemaah sekalian? Sebab istiqamah sebagaimana yang kita pelajari ya, pada minggu yang lalu, yakni sentiasa berada antastaqima 'alal amr wan nahi, kata Umar bin Khattab, kamu sentiasa beristiqamah dalam menjalani perintah dan meninggalkan larangan, sentiasa berada di atas jalan tauhid. Tidak mudah itu, tidak mudah, walaupun tidak mustahil. Tidak mudah walaupun tidak mustahil. Itu betapa pentingnya istiqamah. Sehingga Imam Ibn Taymiyah pernah memberi komentar tentang istiqamah ini. A'zamu karamatin luzumul istiqamah. Karamah yang paling mulia, kemuliaan yang paling mulia, yang paling tinggi yang Allah anugerahkan kepada hambanya ialah istiqamah. Kun talibal istiqamah, la talibal karamah. Jadilah kamu orang yang mencari istiqamah, bukan orang yang mencari karamah. Karamah kemuliaan. Jangan kamu cari, jadilah kamu orang yang mencari istiqamah, bukan orang yang mencari karamah. Karamah itu, karamah ini, sama ada karamah daripada manusia, daripada Allah, lebih-lebih karamah daripada manusia. Sebab apa? Fa inna nafsaka mutaharrikah fi talabil karamah, wa rabbuka yatlubu minkal istiqamah. Ini kerana nafsumu yang menggerakkan kamu untuk mencari karamah, sedangkan Tuhanmu yang meminta daripada kamu istiqamah. Mana yang lebih mulia, mana yang lebih kita dahulukan? Apa yang Allah minta daripada kita, atau apa yang diminta oleh nafsu dan kehendak kita? Tentulah orang yang mulia, orang yang mendahulukan apa yang Allah minta. Apa yang Allah minta daripada kita ialah istiqamah. Sementara karamah, kemuliaan, ketinggian dan derajat, yakni apa yang diminta, yang dicari oleh kehendak kita. Yang menariknya, bila seseorang telah menunaikan apa yang Allah perintahkan, bila seseorang telah memberikan apa yang Allah minta, yakni istiqamah, Allah akan memberikan kepada hambanya tadi sebelum pun ia memintanya. Al-karamah akan diberikan tanpa perlu diminta jika seseorang itu istiqamah. So dalam hidup rupanya istiqamah, istiqamah, istiqamah. Jangan terlalu fikir karamahnya. Ima karamah daripada Allah, wa ima karamah, lebih-lebih karamah daripada manusia. Ini tidak dibenarkan, tidak diharuskan. Baik, itu sedikit saya jelaskan tambahan, yakni betapa pentingnya istiqamah. Sehingga Rasul
Yakin begitu cepat berubah istrinya belum masanya kerana surah Hud. Ditanya apa rahsia surah Hud? Ya, karena dalam surah Hud itu ada perintah fastaqim kama umirta. Istiqomahlah kamu. Jadi sentiasa berada di atas jalan akidah tauhid, menjalani syariat Allah Subhanahu wa taala, tidak tafrid, tidak ifrat, tidak inhiraf, tidak cuai, tidak berlebih, tidak menyeleweng dalam semua keadaan, setiap masa, setiap keadaan, setiap tempat. Bukan kerja yang mudah, bukan kerja yang sangat-sangat berat. Jadi istiqomah di atas tauhid itu yang penting. Istiqomah di atas ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah di atas ikhlas. Itu pengertian-pengertian istiqomah yang telah kita pelajari pada siri yang lepas. Dan kita juga sempat pelajari juga pada siri yang lepas tentang bagaimana kita cara kita untuk mendapatkan istiqomah ini. Nomor satu kita telah pelajari, yakni memahami dan mengamalkan 2 kalimat syahadah dengan benar. Betul? Sudah ya? Itu nomor satu. Memahami dan mengamalkan 2 kalimat syahadah dengan benar dan baik, atau baik dan benar. Itu telah kita pelajari. Dan yang keduanya yang kita telah pelajari, yakni mengkaji dan menghayati Al-Quran serta merenungkannya. Ini karena Allah telah memberi jaminan kepada mereka yang suka mengkaji Al-Quran, mentadaburi Al-Quran, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat 102 yang kita dah pelajari, liyuthabbital ladzina amanu. Di sana ada jaminan Allah, tasbit. Betul, nomor 2 sudah ya? Sudah. Tasbit, tasbit itu makna ketetapan hati. Syaratnya kita terus Al-Quran difahami dan diyakini yang kita baca itu adalah sesuatu yang wajib kita jalani. Yang wajib kita jalani. Demikian juga dijelaskan dalam surah Furqan ayat 32 yang kita telah pelajari. Dan yang ketiga ialah iltizam. Adanya iltizam dalam menjalani syariat Allah Subhanahu wa taala. Iltizam dalam melakukan syariat Allah Subhanahu wa taala. Sudah yang ketiga. Ini yang ketiga kalau begitu. Ini untuk mendapatkan istiqamah. Iltizam. Apa tu Melayunya iltizam ni? Sebab orang kota Damansara Melayu iltizam tu dah kira bahasa Melayu. Apa ni Pak Haji Naim? Apa iltizam Melayu? Kena ada iltizam. Iltizam maknanya komitmen ya. Ya, mesti committed lah. Punya iltizam hanya punya komitmen untuk melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya di sini adalah seorang yakni diwajibkan hendaklah ada komitmen untuk menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dalam beramal dan tidak boleh putus di tengah jalan. Sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu kita di dalam sebuah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Coba ikuti saya, hadisnya berbunyi di sini, kalau ada, kalau tidak ada, tidak ada. Kalau ada, tidak ada, tidak ada, dan jawabnya tidak ada. Yang dah ada tu ya, bila tidak sempat baca tolong dibacakan. Begitulah memang saya mengajar. Yang ada itu biasanya saya kurang menyentuh karena niat saya supaya dibaca sendiri. Yang saya sampaikan biasanya yang di situ tidak ada. Memang saya mengajar begitu. Jadi bukan apa buku panduannya, itulah buku panduannya. Yang dah ada tu dibaca. Saya melihat terlalu banyak yang kita nak pelajari sementara masa kan terhad.
Jadi seboleh macam mana cara dia. Ya, yang dah boleh dibaca itu dibaca. Kalau belum boleh baca, ya kena ejadulah. Alif atas a, lam mim mati di atas lam a lam. Nah, itu pun sudah boleh, terjemah boleh. Ya nanti. Baik, tolong ikuti saya, hadisnya pendek sahaja. Ahabbul a'mali ilallahi ta'ala. Tolong ikuti saya. Ahabbul a'mali ilallahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Hadis ini daripada Aisyah radhiyallahu anha, riwayat Muslim. Jadi sahih. Karena pendek saya tulis, kalau panjang tak payah. Untuk ditulis pendek, untuk ditirukan panjang. Jadi ahabbu banyak sekali. Ahabbul a'mali ilallahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Ya, sebaik-baik amalan atau amalan yang paling dicintai. Itulah itu peta. Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang berterusan, yang berkekalan, walaupun ianya sedikit. Itu untuk mendapatkan istiqamah. Jangan jemu-jemu. Sedikit tidak mengapa, asal berterusan. Baca Al-Quran mungkin tak apa, dua muka surat, tapi berterusan. Daripada sekali harung 6 juzuk, kemudian cuti 6 bulan, payah. Daripada belajar na'ra, pagi Isnin tafsir, petang Isnin tajwid, pagi Selasa hadis, petang akidah, pagi Rabu bahasa Arab, petang taronum. Baik ada 7. Siap dengan pencil box, color 7 macam, supaya tak hurah sana kejo sini. Lah nampak. Perhatikan orang macam ni, tunggulah sebulan 2, karena lama-lama hilang. Saya ada pengalaman dan banyak melihat gitu. Ya, mula-mula mengkaguman kita. Hebat sungguh orang ni. Di situ ada, di sini ada, pagi ada. Dalam hati saya harap-harap kekekalan, harap-harap bukan. Doa saya yang baik rupanya hilang. Terus hilang. Banyak ya mas sekalian. Ialah pengalaman saya di Kuala Lumpur, bergerak dalam bidang apa ini ya mas sekalian, mulai pada tahun 87. Sekarang sudah 2013, berapa tahun tu? Jadi tahu sangatlah macam mana, sedikit banyak tahu lah. Daripada tahun 87 saya ini. Nabi ingatkan, amalan yang paling dicintai Allah itu yang berkekalan, walaupun sikit. Ini perlu sekali. Sebab itulah jemaah, bila kita boleh melakukan amalan, dah boleh buat, jangan sesekali ada niat untuk berhenti, untuk cuti, kecuali terpaksa. Jangan. Imam An-Nawawi rahimahullah ketika memberi sarahan terhadap hadis ini riwayat Muslim.
Dan Imam An-Nawawi ialah yang memberi syarah terhadap Sahih Muslim yang disyarah oleh Imam An-Nawawi. Beliau menyatakan terjemahannya, ketahuilah bahwa amalan yang sedikit namun dilakukan secara berterusan, terus menerus, si pelaku yang ada komitmen untuk terus melakukannya dan tidak mau meninggalkannya, jauh lebih baik daripada amalan yang banyak namun cuma dilakukan sekali-sekala. Ingatlah bahwa amalan yang sedikit dan rutin dilakukan itu akan menyebabkan amalan itu berkekalan dalam ketaatan. Zikir, pendekat diri pada Allah, niat, ikhlas dalam beramal, juga membuat amalan tersebut diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Amr bin As atau Ibnu Amr, lebih mudah dikenal begitu. Beliau menyatakan bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, seorang sahabat Nabi yang luar biasa ketakwaannya ini, yakni Abdullah bin Amr bin As, putra Amr bin As, gubernur Mesir pada zaman pemerintahan Umar bin Al-Khattab, wakil atau politikus ulung yang dilantik oleh Muawiyah ketika berseberangan pendapat dengan Khalifah Ali bin Abi Thalib. Amr bin As ini adalah wakil Muawiyah, putranya itu bernama Abdullah. Sangat alim, sangat wara. Itu pun Nabi masih bagi nasihat, ya Abdullah, la takun mithla fulan, la takun mithla fulan. Wahai Abdullah, kamu jangan macam si fulan tu ya. Nabi ni jamaah sekalian, bila hendak menasihati seseorang supaya orang itu jangan mencontohi orang lain, dia tidak sebut nama orang tu, hanya si fulan itu ajalah. Katalah kalau fulan tu namanya Ali, dia tak kata, ya Abdullah jangan macam Ali. Tak, tidak boleh. Dalam agama tidak boleh. Itu dikira mengumpat. Ada orang yang tak baik dan kita kenal orang itu, kemudian kita pun dia, nak jangan macam, jangan. Apalagi disebut dengan jangan macam si A bin A bin A bin A itu. Yang tu yang orangnya tinggi-tinggi ini, yang rambutnya pun tak boleh. Kalau orang itu tak baik, kita hanya disuruh, wahai Abdullah jangan macam si fulan. Si fulan tu si Anu lah. Anu tu Anu. Bulan bin fulan, mana Anu bin Anu. Jangan macam Anu bin Anu yang suka anu-anu tu. Jangan macam si fulan, kana yakumul lail wa taraka qiyamul lail. Si fulan tu kadang-kadang qiyamul lail, kadang-kadang tak ada. Kadang-kadang rajin, kadang-kadang cuti panjang. Jangan. Maksudnya Abdullah bin Amr yang alim, yang wara', yang zuhud, kuat ibadah itu pun oleh Nabi masih diingatkan. Bila kamu dah ada kebiasaan melakukan satu-satu amalan, jangan putus-putus, jangan macam si dia. Ali bin Abi Thalib yang telah membiasakan diri melakukan amalan qiyam pada malam hari. Macam mana malam itu Ali bin Abi Thalib lepas sembahyang Isyak, walaupun tidak sejurus lepas Isyak, kemudian tidur. Bolehlah dikatakan tidur awal. Untuk ukuran Ali bin Abi Thalib yang biasanya lambat, jadi kira tidur awal lah masa itu. Jadi Ali pun diingatkan oleh Rasul, ya Ali, tidakkah elok engkau sembahyang atau ibadah seperti biasa? Dah jadi menantunya ni. Pak mertua ingatkan menantu. Tak masalah. Apa Ali kata? Ya Rasulullah, jiwa Ali itu berada dalam genggaman Allah. Kalau Allah bangkitkan Ali, kejutkan Ali, Ali sembahyang le. Kalau Allah tak kejutkan, Ali tak sembahyang le. Wahal Ali ni dah membiasakan diri qiyam. Nabi menunjukkan rasa tidak sukanya ditinggalkan Ali, sampai Nabi tepuk paha dia. Nabi ni bila tak puas hati tepuk paha itu aja, dan yang keluar daripada mulutnya ayat Quran.
Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Dan adalah manusia itu dalam banyak hal kuat membantah. Dan adalah manusia itu kuat membantah dalam banyak hal. Sampai tepuk tu, wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Nabi tidak suka jawapan Ali tadi. Walaupun benarlah jawapan Ali nampaknya orang yang kuat akidah dia. Apa tak kuat akidah dia? Sebab semuanya kan begitu maksud Ali. Kita ni ya Rasul, jiwa kita ni tangan Allah, semuanya berlaku karena Allah. Kun fayakun, idza syaa kana wa idza lam yasha lam. Begitulah akidah Ali. Lalu dipraktikan. Kalau malam ini aku tak solat, ya maknanya Allah tak kena solat. Kalau Allah kena solat, solatlah. Salah ke akidah macam tu? Nabi kata itu sudah salah guna. Ali, kamu ini dah biasakan orang yang baik, dah biasa buat ini. Kenapa kamu coba nak berhenti? Teruskan. Terus tengok. Nilai istiqamah tu apa namanya jamaah sekalian, ada nilai tersendiri berbanding ibadah. Ibadah ada nilainya, istiqamah ada nilainya. Mungkin ibadah yang dilakukan oleh kita hanya sunat sahaja hukumnya. Tetapi bila kita melakukan istiqamah, nilai istiqamah itu pahalanya lebih besar daripada ibadah yang kita lakukan. Itu mesti ada iltizam. Mesti ada komitmen, mesti committed untuk terus melakukan. Jangan sampai. Jadi selain amal yang telah dicintai oleh Allah, jadi amalan juga tidak mana kita jangan dijangkiti penyakit futur. Futur. Tahu futur? Futur tu mana? Apa? Jemu. Jemu ke jemu? Maknanya dah rasa dah. Alah, dah. Apa dah? Jemu ya? Jemu lah. Maknanya ke itu kan. Yalah, kalau kita buat satu amalan hari itu lama-lama kan. Itulah futur tu. Boring ke? Mana dah tak syok lagi lah. Tidak seronok seperti mana mula-mula. Karena daripada itu ke itu. Dalam ibadah tidak boleh ada rasa itu. Sebab ibadah sebenarnya makin nawi dekat dengan Allah, makin menyeronokkan. Makin menyeronokkan. Itu yang ketiga. Jadi hendaklah dia ada iltizam. Yang keempat, untuk mendapatkan istiqamah dalam menjalani akidah, dalam beramal, yakni alam manhaj Rasulullah mustaqim lah. Rajin-rajinlah jamaah sekalian mengambil i'tibar daripada orang salafus salih yang telah berjaya. Salafus salih yang telah berjaya. Di dalam Al-Quran banyak diceritakan kisah para nabi. Di dalam Al-Quran banyak cerita orang-orang yang beriman yang telah sebelum kita. Dan kisah-kisah ini Allah jadikan untuk menguatkan, meneguhkan hati Rasulullah SAW. Dengan mengambil teladan daripada kisah-kisah tersebut ketika menghadapi musuh, ketika menghadapi halangan. Coba perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Hud ayat yang ke-11. Di sini tidak ada, jadi tolong ditambahkan. Maksudnya dalam nota itu ditambah ya, Hud 18. Jadi lain kali bila rujuk lagi ada gitulah. Tulis saja di dalam nota itu, tolong tambahkan Hud ayat yang ke-11. Kena rajin belajar daripada pengalaman salafus salih, umat-umat dahulu, kisah para nabi, ya tentu dengan membacalah. Sebagaimana firman Allah, tengok perhatikan dalam surah Hud ayat ke-11, mari kita baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayat yang ke berapa tadi? Kenapa keluarnya lain? Bukan ayat 11. Oh, mana ada 11? Surahnya yang surah ke-11.
surah yang ke-11 tetapi ayatnya yang ke 120. 11 pula 120 ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhil haqq wa mau'izatan wa dhikra lil mu'minin. Wa kullan naqussu 'alaika, dan semuanya kata Allah, yakni para nabi, kami kisahkan, kami ceritakan, 'alaika, ke atasmu wahai Muhammad, min amba'ir rusul, daripada perkhabaran, pemberitaan, cerita para rasul. Apa tujuan Allah menceritakan kisah rasul, kisah para anbiya sebelum nabi? Ini tujuan dia. Ma nuthabbitu bihi fuadak, yakni kisah-kisah yang dapat memberikan tasbit. Tasbit itu maknanya keteguhan hati. Tasbit itu maknanya istiqamah, supaya hati tidak mudah goyah, supaya hati ini ada kuat menghadapi apa sahaja. Kerana belajar daripada sejarah umat-umat silam. Dan telah datang kepadamu wahai Muhammad fi hadil haq, dalam perkara ini sebagai kebenaran, pengajaran dan peringatan bagi orang-orang yang beriman. Cukup jelas. Semua itu diciptakan oleh Allah tujuannya bagi nak meneguhkan hatimu. Ini bermakna cara untuk mendapatkan istiqamah yang keempat, belajar sejarah umat-umat silam. Apa sebetulnya, kekuatan dari mana sebetulnya yang dimiliki oleh Khalilullah Ibrahim alaihissalam ketika umurnya masih belia, tetapi sudah bersedia mati mempertahankan akidah tauhidnya. Ketika seseorang ada peluang untuk hidup, apalagi masih muda, tetapi orang tadi lebih memilih untuk mati, apalagi dengan cara yang menyakitkan, tentulah ada rahsianya. Soalnya sekali, ketika seseorang apalagi masih muda ada peluang untuk hidup, tetapi dia memilih untuk mati, apalagi matinya dibakar, tentu dia punya kekuatan yang luar biasa. Pasti. Sebab biasanya bila seseorang ada peluang untuk hidup ada, peluang untuk mati ada, kalau disuruh milih, pasti memilih untuk hidup. Sudah pasti, begitulah fitrah manusia. Tapi tidak Ibrahim alaihissalam. Bila Ibrahim memilih untuk mati, yakni rela dibakar, sedangkan dia ada peluang untuk hidup. Bekas ahli sihir Fir'aun diberi tawaran oleh Fir'aun. Kalau kamu tidak tinggalkan agama baru kamu, jika kamu tidak tinggalkan Musa dan kembali kepada ajaran lama kamu, aku akan kerat-kerat tangan dan kakimu dengan cara bersilang, dan kemudian aku salib kamu di rajam, salib, mati. Bukankah ahli sihir ini, saya katakan tadi, orang yang ada peluang untuk hidup dan ada peluang untuk mati. Tetapi mereka memilih untuk mati, dan dengan cara yang sangat-sangat menyakitkan. Apa rahsia dia? Inilah dipanggil istiqomah. Tetap berpegang kepada kalimah syahadah yang diyakini. Nah, kisah-kisah seperti inilah
yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tujuannya lain tidak tasbit. Kita boleh membaca kisah sejarah umat-umat hebat, orang-orang hebat, tapi jangan kita lebih terpesona dengan kehebatan orang-orang yang Quran tak sebut pun. Ada koleksi kisah manusia-manusia ajaib di dunia. Abraham Lincoln, hatam daripada alif hingga ya. Mulai pada Abraham Lincoln hingga Mike Tyson. Mike Tyson pun begitu. Apa rahsia kuat dia? Apa yang dimiliki oleh Mike Tyson, leher dia boleh begitu kuat macam konkret ni. Kan hanya sia-sia buang umur aja belajar dia. Jangan sampai manusia hebat ini kita kagumi, walhal tak disebut pun dalam Quran. Kenapa pula yang Quran sebutkan kita tidak meminatinya? Tu ayat tadi mengatakan itu. Jadi ada kekuatan. Apa kekuatan? Kita tidak tahu, tapi orang yang alim, Ibnu Abbas radhiyallahu an, salah seorang pakar tafsir di kalangan sahabat, beliau memberi komentar kekuatan tentang rahasia kekuatan yang dimiliki oleh Khalilullah Ibrahim, memilih untuk dibakar karena mempertahankan akidahnya, dan itu istiqamah namanya, daripada hidup apalagi masih muda tetapi menyembah patung dan berhala. Apa kata Ibnu Abbas? Beliau menyatakan, akhiru qawli Ibrahim hina ulqiya finnar hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ucapan terakhir, perkataan terakhir yang dilafaz oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam ketika ia dilempar, dilontar, dicampakkan ke dalam api, tidak ada lain melainkan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ini kata Ibnu Abbas ya, bukan kata saya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah sebab seorang kan. Hasbiyallah maknanya yang mencukupi aku, Allah adalah Allah. Wa ni'mal wakil, dan Allah itu sebaik-baik penjaga, pelindung, pemelihara. Baik, aku memang lemah, tidak punya kekuatan bagi menghadapi Namrus dan tenteranya. Aku tahu aku lemah. Aku memang bukan tandingan dan lawan Namrus. Tak mampu nak lawan, tak mampu nak mengelak, tak mampu nak lari, tak mampu. Serba kekurangan. Nabi Ibrahim sedar akan itu. Nabi Ibrahim sedar akan kekurangannya. Nak menyampaikan dakwahnya hanya seorang diri. Tapi Nabi Ibrahim tidak takut, karena dia tahu walaupun aku menyedari kekurangan aku dan aku tahu kekurangan aku, yang akan mencukupkan, yang akan menyempurnakan kekurangan diri ini adalah Allah. Ialah untuk masuk api jamaah sekalian. Kalau nak selamat mesti pakai baju khalis api. Masa itu Ibrahim tidak bersedia, kan? Atau mungkin nanti kalau nak masuk api, kalau tak nak mati, begitu masuk, ya api kena padam lah. Ada hujan ke apa ke. Sedangkan Ibrahim tak mampu nak pastikan hujan turun ketika masuk dalam api. Semua itu di luar kuasaannya. Nabi Ibrahim tahu, aku lemah, tapi aku tidak khawatir. Sebab yang akan menutupi segala kekurangan diri ini menghadapi Namrus adalah Allah, dan Allah sebaik-baik. Subhanallah, begitu tercampak dalam api, benar ucapan Ibrahim dikabulkan oleh Allah. Ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah sejuk dan memberikan kesejahteraan ke atas. Ya naru. Nasib baik Allah berfirman ya naru.
Kalau Allah panggil ya naron, semua api di dunia akan padam. Itu bahasa Arab nih, senang aja. Kalau ya naru maknanya yang jadi padam, sejuk, hanya api yang itu aja. Tapi kalau kata Allah berfirman ya naran kuni bardan salaman, termasuklah api yang ada di planet bumi dan alam semesta, semuanya jadi ais. Hanya ron dan ru aja. Nah, itu boleh mengubah makna kan. Jadi dalam Quran pun ada kadang di makhraj baris itu mengubah makna. Narun, naru dengan naron maknanya jadi lain. Kalau saya kata ya talibu, wahai pelajar, jangan kamu malas-malas namanya. Wahai ya talibu, rajin-rajinlah. Kalau saya talibu, makna yang sama sekali pelajar yang ada depan saya. Seorang itu aja lah sebab dia aja malas. Tapi kalau menteri tadi kata ya taliban, rajin-rajinlah, seluruh pelajar di negeri ini yang diberi, yang diarahkan. Hanya ban dan bu aja bisanya. An dan o. Tengok berkat daripada istiqomah Ibrahim. Apapun yang akan terjadi, mati pun mati, terbakar pun terbakarlah. Walaupun aku tahu aku tak mampu nak mengelak menyelamatkan diri daripada mati dibakar api. Tapi kan aku punya Tuhan. Aku berada di sini dan berkeadaan seperti ini kerana berpegang kepada Dia, dan Dia yang menyuruh. Karena Dia yang menyuruh, ya tentulah Dia nanti akan menyelesaikan masalahnya. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ini senjata yang paling luar biasa nih jamaah sekalian. Ini senjata yang paling hebat. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah. Tapi dihayatilah. Jangan dan hasbiyallah masih ragu, tak jadi. Dah hasbiyallah tapi masih ragu. Hasbiyallah wa ni'mal tapi orang tawakal masih tapi. Bila dah tawakal la tapiya. La tapiya. No buts. Mana dah tawakal masih tapi. Itu bukan tawakal itu. Itu tawa. Itu namanya tawa. Belum tawakal, baru tawa. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Dan ini juga dirasakan. Coba, ini lagi dahsyat. Perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi ayat dalam surah Asy-Syu'ara. Penyair-penyair. Sebab mempelajari kisah-kisah seperti ini akan kita mendapatkan pelajaran. Penyair-penyair ayat 61 dan 62. Syu'ara. Penyair-penyair 26. 6162. Kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falamma tara'al jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Falamma maka tatkala tara'a telah saling dapat melihat al-jam'ani dua kumpulan tentera pasukan. Satu Musa dan Bani Israel yang dikejar. Kumpulan kedua Fir'aun dan tenteranya yang mengejar. Ini kisah menceritakan ketika Nabi Musa disuruh oleh Allah untuk membebaskan, membawa keluar Bani Israel daripada Mesir, pergi ke Al-Ardul Muqaddasah. Dan ingat, laluan yang mesti dilalui oleh Musa dengan membawa sekian ratus ribu, 500 ribu lebih Bani Israel ke Al-Ardul Muqaddasah,
tidak boleh melalui jalan darat, tapi Allah tentukan mesti melalui jalan laut. Faham, masa itu boleh lalu jalan darat karena dia punya terusan Suez belum dibuat. Masa itu belum ada. Kan Suez Tunnel belum buat kan? Belum. Jadi senanglah ke Mesir, ke Ardul Muqaddasah, boleh naik bas, boleh naik unta, boleh. Tapi Allah kata tidak. Laluan yang kamu mesti lalui mesti jalan lautan. Sementara Musa tidak disediakan kapal. Ingat, yang menyuruh melalui jalan laut, yang menyuruh Musa membawa keluar daripada Mesir ke Ardul Muqaddasah dan melalui jalan laut adalah Allah, bukan pilihan Musa. Ini poin yang penting. Bukan pilihan Musa, Allah yang pilihkan. Dan bila Allah dah pilihkan, Musa tidak ada pilihan lain melainkan mesti terima. Itu akidah. Apabila Allah dan Rasulnya telah putuskan, orang yang beriman tidak ada pilihan, kan begitu akidah mengajar. Tak ada. Sebab itu dipanggil qada. Dipanggil qada. Qada qadar pula. Dipanggil qada tasyri'i. Adapun panasnya api, sejuknya ais, kan? Itu namanya qada takwini. Ini qada tasyri'i. Ketetapan Allah yang berkaitan dengan perintah dan larangan. Allah kata buatlah, Allah kata jangan buat, buatlah, jangan buat. Ini namanya qada. Qada itu ketetapan. Ada pembagian yang lain, namanya qada tasyri'i dan qada takwini. Dia dipanggil adalah qada mubram, qada mu'allaq, kan banyak kan pembagiannya. Saya tahu jamaah telah belajar itu. Dan saya tahu jamaah sebenarnya tidak lupa. Ya. Jawab salah itu, saya yakin jamaah tidak lupa. Hanya sudah tidak ingat itu aja. Ingat, yang suruh Allah, yang suruh membawa Bani Israel daripada Mesir dengan 500,000 lebih, Allah yang suruh, bukan Musa mandai-mandai, bukan. Masanya dan melalui jalan laut itu pun Allah yang tetapkan. Musa tidak boleh ada pilihan. Bila Allah yang suruh, mesti dibuat, mesti berpegang, apapun yang berlaku. Habis macam mana nanti kalau menghadapi masalah? Di sinilah poin dia. Bila menghadapi masalah, jangan risau. Allah sendiri yang akan menyelesaikan masalahnya. Allah sendiri yang akan bagi jalan keluar. Makhraj dipanggil. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Karena Allah suruh kita buat dan kita tidak diberi pilihan, melainkan mesti diterima. Bila nanti kita menghadapi masalah, jangan risau. Allah sendiri yang akan bagi kita jalan keluarnya. Contohnya ayat ini. Ketika Nabi Musa, kedua kumpulan telah saling dapat melihat. Musa dan Bani Israel tengok ke belakang, sudah nampak Fir'aun dan tenteranya mengejar. Dengan jumlah askar yang ramai, senjata yang jauh lebih lengkap. Sementara di hadapan Musa dan Bani Israel, lautan. Coba jamaah rasakan, kita salah seorang daripada mereka waktu itu. Nak terus maju ke hadapan, terjun ke laut. Mati, sebab mereka tidak biasa renang. Nak undur ke belakang, nak lawan musuh, mati juga, tak akan menang. Mereka tidak bersenjata. Apalagi yang mengejar ini bekas tuannya yang dikejar hamba-hambanya. Nak terus duduk di situ, ya kolu juga. Jadi apa pun. Kan? Coba kalau kita lah masa itu ikut Nabi Musa, mesti panik. Macam-macam fikiran kita. Itulah engkau Musa, engkau itulah engkau. Itulah engkau, asyik engkau aja lah. Saya tak tahu, engkau lah kita tahu. Betul, Bani Israel pun kata, tengok. Qala ashabu Musa, berkata pengikut Musa, inna lamudrakun, inna lamudrakun. Sesungguhnya kami, wahai Musa, pastilah akan tertangkap. Pasti kita akan dapat ditangkap, kita akan disusul, kita dapat tertangkap dan kita akan dibunuh. Apa tidaknya habis kita? Apa ikhtiar kita?
Nak kita nak berundur tidak mungkin, nak terus ke depan pun tidak mungkin. Sedangkan mereka makin dekat, habis kita. La mudrakun. Pasti mereka akan tangkap kita. Kita tertawan kita. Dan sia-sia usaha kita selama ini meninggalkan masih tidak menyelamatkan. Kenapa kita milih jalan laut? Maknanya dalam fikiran pengikut Nabi Musa, bahawa mereka akan memenuhi ajal waktu itu. Masalah sudah tidak boleh diselesaikan. Tapi apa kata Musa? Qala, berkata Musa, kalla. Nehi ya. Nah. Inna ma'i, sesungguhnya bersamaku, Rabbi adalah Tuhanku. Tuhan aku bersama aku. Nabi Musa tak kata Tuhan kita bersama kita. Maklum pengikutnya tidak percaya Allah waktu itu. Tidak mempercayai Allah akan membantunya dan menolongnya. Sebab itu Musa tak kata Tuhan kita menolong kita. Tak ada. Tuhanku sentiasa bersama aku. Saya dini. Pasti dia akan memberi petunjuk pada aku. Pasti sekejap lagi dia akan memberitahu aku bagaimana nak menyelamatkan diri ini. Apa makhrajnya? Musa pun tidak tahu, tapi Musa yakin. Tahu tak tahu cerita lain itu kan tak jadi masalah. Kita tahu atau tak tahu bagaimana nanti Allah memberikan penyelesaian terhadap masalah kita, itu tidak penting. Yang penting ialah yakin bahwa Allah pasti akan memberikan jalan keluar. Syaratnya tadi tetap berpegang. Allah suruh kemudian dibuat dan kemudian dipeganginya. Habis kalau sekarang menghadapi masalah seperti ini, ya kita tidak salah sebab kita tak diberi pilihan oleh Allah, melainkan mesti ikut. Betul jamaah sekalian. Cara penyelesaian Allah di luar jangkaan Bani Israel dan juga di luar jangkaan Musa. Ayat yang selepasnya itu fa'auhayna ila Musa anidrib bi'asakal bahr fanfalaqa fakana kulla kullu firkin kataidil azim. Lalu kami wahyukan pada Musa, wahai Musa, pukul oleh kamu lautan dengan tongkat yang kamu pegang itu. Musa, pukulkan lautan. Setelah dipukul, fanfalaqa, laut pun terbelah menjadi dua, kering. Tiba-tiba air tadi begitu terbelah dan yang kering untuk jadikan laluan. Kamu boleh lalu di situlah. Musa pun tak pernah terfikir. Benar Musa tahu yang tongkatnya pernah jadi ular, tapi Musa kan tak tahu yang tongkatnya boleh membelah lautan. Lagi pula selagi Allah belum menyuruh Musa pukulkan tongkatnya ke lautan, biar Musa pukul banyak kali pun ya tak akan belah. Ya paling-paling tongkat basah dan tongkat patah, Musa pun basah. Tengok cara Allah menyelesaikannya dan selamat. Itulah istilah, itulah baik. Tadi bicara tentang awal tadi, saya menyatakan sebagaimana yang dikatakan Ibnu Qayyim, Ibnu Taimiyah bahkan kata, yakni al-istiqamah a'zamul karamah. Istiqamah itu adalah karamah yang teragung. Sebab itu jadilah kamu orang yang mencari istiqamah, bukan pencari karamah. Kenapa? Kalau kamu mencari karamah, kamu didorong oleh nafsu dan keinginan kamu. Sementara bila kamu mencari istiqamah, Allah lah yang suruh kamu mencarinya. Nah sekarang tengok, karena Musa ini istiqamah, Allah suruh bawa melalui jalan laut pun terima, dan sekarang dilakukannya. Sekarang menghadapi masalah, istiqamah sedikit pun tak ada keraguan akan pertolongan Allah. Maka Allah bagi mukjizat untuk Nabi, mukjizat lah. Untuk kita mungkin karamah. Jadi karamah itu datang dengan sendirinya, akan berlaku keajaiban di hadapannya. Syaratnya orang itu istiqamah. Sama ada keajaiban itu berlaku kepada para nabi yang namanya mukjizat, atau keajaiban itu berlaku pada orang mukmin yang namanya karamah, atau apa sahaja. Sebab itu Musa tidak disuruh untuk dalam bab yang kita pelajari, kita tidak disuruh untuk mencari karamah, cari istiqamah. Musa tidak terfikir langsung bahwa Allah akan memberikan jalan keluar dengan membelah lautan. Memang tidak terfikir sama sekali.
Sebab sekarang tadi, bila kita telah mengikuti, sudah pasti akan. Dan saya yakin jamaah sekalian, kita tidak pernah disuruh oleh Allah sebagaimana suruhan Allah kepada Nabi Ibrahim. Kan? Sehingga hari ini belum pernah kan? Tak. Kita umat Islam sekarang, insya Allah belumlah disuruh oleh Allah seperti mana Allah menyuruh Nabi Musa. Belum. Kan belum ya? Dan mungkin, dan memang tidaklah. Tak adalah Allah nak perintahkan wajibkan kita sebagaimana yang Allah wajibkan pada Ibrahim sembelih anak. Tak adalah sampai peringkat itu. Tak adalah Allah wajibkan kepada muslimin sekarang untuk meninggalkan istrinya di tengah hutan belantara Amazona. Di tengah-tengah hutan belantara Amazona. Setelah melahirkan anak, lepas itu bagi tahu, beginilah mas, saya ni malam tadi mimpi. Allah suruh letakkan kamu dan bayi kita ni di sini, ya pandai-pandai lah kau cari makan. Kalaulah ada suami macam itu, istri tadi sudah boleh punya alasan untuk minta cerai. Tapi Nabi Ibrahim tengok, Hajar, malam tadi aku mimpi, aku disuruh oleh Allah untuk letak kamu di sini. Ini perintah Allah, Hajar. Jadi, dan ya kamu pandai-pandai sini dan aku tak boleh duduk dengan kamu. Kamu duduk berdua di sinilah di tempat yang tak layak undi, yang tak layak huni. Sementara balik ke Palestin. Balik ke Palestin duduk dengan istrinya yang seorang. Karena Hajar diberitahu ini kehendak Allah, ya sudah, terima. Habis macam mana esok kalau tak ada makan, tak ada air. Hajar ke situ kan bukan kehendak Ibrahim. Hajar di situ kan bukan kehendaknya. Hajar itu kan kehendak Allah. Bila kehendak Allah, bila ada masalah, Allah sendiri yang akan menyelesaikannya. Syaratnya istiqomah, akan berlaku karomah. Lari lintang pukang antara Safa dan Marwah mencari air. Jangankan hanya 7 kali. Jika umur Hajar ini 100 tahun sekalipun dan dihabiskan untuk lari antara Safa dan Marwah nak cari air, sampai sekarang tak akan jumpa air karena di sana tidak ada air. Tapi bukan masalahnya, karena dia perlu air, Allah bagi air, bukan di tempat ia mencari. Selesai masalah. Sekarang adakah Hajar mati kebuluran? Tidak. Adakah Ismail terbantut perkembangan fizikal dan jiwanya? Sama sekali tidak. Maka jadi sekarang ini adalah jasa Hajar alaihissalam. Bukankah itu karomah yang sangat dahsyat? Dan Allah anugerahkan ini sebab apa? Satu aja, istiqomah. Sehari mungkin, yalah kalau sehari mungkin bolehlah sehari. Cemana ini Ibrahim pula agak-agak berapa lama lah ini. Dia kata tak janji pula sebulan nak datang, dia tak tahu dia. Ya, Nabi Ibrahim tak janji nanti 1 minggu saya datang. Tak. Berapa lama tak tahu. Kalau Allah benarkan, benar. Kalau tidak, ya saya mesti bertahan sehari, 2 hari, 1 bulan, 3 bulan, 1 tahun, 2 tahun. Masya Allah. Saya yakin kita tidaklah disuruh oleh Allah untuk istiqomah dalam perkara ini. Ya paling-paling yang ringan-ringan kan. Ya hanya disuruh apa ya? Ya yang ringan-ringan lah. Syariat kita kan yang ringan-ringan. Tak kira laki atau perempuan, berpakaian menutup aurat. Itu aja. Di mana? Di kelas, ketika melancong sama aja. Ini pun tidak, masih pergi kelas. Waduh, memang layak menjadi apa namanya? Malaikat pun, oh subhanallah, subhanallah. Kan? Bila nanti pergi bercuti, malaikat yang sama yang jumpa dia di kelas. La haula wala quwwata illa billah. Mana ada istiqomah jemaah sekalian? Ingat, kita ni baru belajar istiqomah, belajar teori, praktiknya nantilah. Jangan kita fikir habis belajar ni habis selesai, tidak. Saya memberitahu ini pun bukan berhenti sekarang, mempraktikannya di luar nanti. Di sini kan hanya belajar. Dan belajar itu kata guru saya dahulu lah, dia kata, ketika kita belajar rajin-rajin, kata guru saya dahulu, Anda belum ibadah, Anda baru belajar nak beribadah. Sebab ibadahnya mana? Mempraktikannya itulah ibadah. Oh yang belajar-belajar itu baru nak belajar teori. Jamaah nak ambil driving license kan? Kan kena ada ujian tulis sekarang ya. Baru ujian tulis belum boleh memandu. Jadi istiqomah kita, Allah subhanallah, hanya suruh laki perempuan menutup aurat. Di mana? Ya selagi masih jadi muslim dan selagi masih hidup.
Selagi masih hidup atau selagi dia belum dikecualikan daripada direkodkan amalnya. Kecuali kalau mereka sudah termasuk orang yang dikecualikan amalnya direkodkan. Siapa orang yang dikecualikan? Pertama, bayi hingga dewasa. Dan kita nampaknya bukan bayi lagi. Jadi yang satu ini dah terlepas. Kedua, wa anin naim hatta yastayqidha. Orang tidur sehingga ia kalau kita tak nak ada rekod amalan, tidur aja. Tidur aja. Rasa nak jaga, makan pil banyak, tidur. Ya, masa tidur itu nak melentang, kena apa, kena tak ada rekod, tak ada rekod. Masa tidur tiba-tiba menginggau, menghafal surah Baqarah, tak dapat pahala. Mana ada dapat pahala? Dia menginggau kan? Atau tidur tiba maki-maki orang pun tak dapat dosa. Tapi apa artinya hidup hanya untuk tidur, kan? Ya, nampaknya kedua pun tak nak lah, tak nak. Ya, kalau itu ada peluang ketiga. Anil majnun hatta yafiqah. Rekod malaikat tidak berjalan atas orang yang gila. Gila. Orang yang gila sehingga ia tapi takkan kita nak. Tak nak kan? Jadi karena kita mukallaf, hanya itu je. Istiqamahlah, menutup aurat istiqamah laki perempuan. Sebab malaikat melihat di mana-mana. Masa di usrah Allah malaikat melihatnya, masa bercuti melihatnya. Iya. Masa keduri kahwin melihatnya, masa pergi nak pengajian Allah malaikat melihat, masa nak pergi ke pesta rakyat pun malaikat ada di situ. Jangan kita fikir malaikat hanya ada di multazam. Selepas habis umrah kita pergi jauh ke mana? Ke Monaco. Di sana pula malaikat yang sama melihat. Macam pernah tengok tapi di mana dia? Kita harus fikir, iyalah, minggu lepas saya jumpa di multazam. Apa salah? Istiqomahlah, nanti ada karomah. Ada karomah. Kalau di rumah ada iman, di pejabat ada iman. Kalau kepada di rumah cakap benar, di pejabat cakap benar. Itu je. Dan kita akan dapat rasakan apakah karomah yang Allah akan berikan. Allah sendiri akan beritahu. Jangan mencari karomah, cari istiqomah. Itu sangat besar nilainya jemaah sekalian. Bagaimana caranya? Jadi yang keempat yang kita pelajari ini, yakni belajar daripada kisah para nabi. Ini sangat penting, kisah para nabi. Sebab melihat orang-orang yang hebat ini jemaah sekalian, sebagaimana yang dikatakan oleh seorang sufi terkenal, namanya Bashar bin Haris Al-Hafi. Ini sufi yang sangat terkenal. Asalnya orang alim, syariat, dah selepas belajar semualah. Akhirnya dia, inilah orang ya kalau nak mengubah kehidupan, karena Masya Allah. Namanya Bashar Al-Hafi, Bashar bin Haris Al-Hafi. Mendapat gelar Al-Hafi ini ada kita sendiri. Ketika ia sedang berjalan di Baghdad, jalan-jalan di Baghdad. Ini orang Baghdad. Orang Baghdad kan banyak orang-orang alim ya. Negeri itu Persia nih. Dipanggil bumi aulia lah kata orang. Kawasan itu bumi aulia. Asia Barat bumi Ambiya. Asia Tengah bumi ulama. Karena ramai sarjana-sarjana Islam di Asia Tengah. Bukhara, Afghanistan, itu banyak ulama, dipanggil bumi ulama. Asia Barat yang sekarang bergaduh habis-habis itu, di Palestina, Jordan, Syria, Lebanon, bumi Ambiya, karena ramai nabi-nabi di sana. Kawasan Iran, Irak, bumi aulia kata orang, karena banyak kekasih-kasih Allah di sana. Khasnya pada zaman ulama-ulama, pada zaman Imam Ahmad bin Hanbal contohnya, tengok, Masya Allah, di sana sudah lahir juga ulama-ulama yang sangat hebat. Asia Tenggara bumi apa ya? Ya nasi lemak aja lah, sama AA kan, sama-sama A. Jadi sana Ambiya, ulama, aulia.
Betul, orang datang Malaysia mesti nak cari nasi lemak kan? Mesti. Itu dah nasi lemak. Dia berjalan di Baghdad, kemudian diringkaskan cerita panjang cerita, tapi sangat dalam Khilyatul Awliya boleh lihat, dalam Sifatus Safat pun mungkin ada naskah Al-Quran lah. Bukan naskah, lembaran Quran yang terkoyak. Lepas itu terbanglah di jalan, dah kenapa, dan orang pun lalu lalang, ada yang pijak, ada yang melangkah, dah tak kisah dah. Ya maklum, hanya lembaran gitu aja, kecil itu ya. Jadi Bashar Al-Kami tengok, subhanallah, ini bukannya surat khabar, ini bukan majalah, ini bukannya koran, ini Quran. Lalu diambil, subhanallah, minta Allah astaghfirullahaladzim. Nas'al, ada kertas, ada tulisan Al-Quran. Orang tak kisah, tapi dia merasakan, kenapa firman Allah dipermainkan seperti ini? Baginya melihat naskah Al-Quran yang ada, dia bukan lagi benda yang remeh tu. Akhirnya dibersihkannya, kemudian dibaginya frame, dibaginya minyak, kemudian disambil minta maaf kepada Allah. Kenapa orang tak hormat? Kan? Akhirnya dia, itulah yang menggugah hatinya, sehingga ingin mendekati macam mana cara memuliakan Allah dengan sebenar-benar mulia. Sebab dia masa itu ketika melihat naskah dipijak tadi, hatinya benar-benar merasa takut kepada Allah. Sedangkan ketika solat, dia tidak merasakan, belum merasakan seperti itu. Dia ada perasaan begitu takut justru ketika melihat orang tadi. Dan akhirnya semenjak itu dia berniat tidak lagi mau pakai kasut. Tak pakai kasut, berkaki ayam lah. Berkaki ayam itu bahasa Arabnya Al-Hafi, sehingga terkenal Bashar Al-Hafi, Bashar si kaki ayam. Luar biasa orang ini. Apa kata beliau tentang ini, apa istiqomah ini, tentang belajar daripada orang-orang dahulu ini? Kata beliau begini, inna aqwaman mauta tahyal qulubu bidzikrihim wa anna aqwaman ahya ta'mal absaru bin nazar ilaihim. Betapa banyaknya lah manusia yang apabila orang melihatnya, betapa banyaknya lah manusia yang telah mati, yang membuat orang yang hidup menjadi hidup hatinya dengan mengingatinya. Dan betapa ramainya manusia yang masih hidup, tapi hati orang yang hidup menjadi buta dengan sebab memandangnya. Ramai orang yang dah mati, orang yang hidup bila mengingatinya hatinya jadi hidup. Sementara ramai orang yang masih hidup, bila orang hidup melihatnya hatinya jadi mati. Apa maksudnya? Ini kisah-kisah inilah. Orang membaca kisah para aulia, kisah para anbiya, kan mereka sudah mati. Walaupun mereka sudah mati, kita yang masih hidup bila mengingati mereka yang dah mati, hati jadi hidup. Sebaliknya, ada orang yang masih hidup, bila kita melihatnya, hati kita malah jadi mati. Itu mana uang teruk lah tu. Dia masih hidup, kita orang yang melihatnya, hatinya malah jadi mati. Sementara ada orang yang dah mati, bila kita mengingatinya, hati kita jadi hidup. Ketika beliau mengumum tadi tentang ini, yakni belajar daripada kisah umat-umat dahulu. Tuh, jamaah sekalian, yang keempat, dan masih ada lagi 1, 2, 3 yang berkaitan ini supaya kita dapat beramal. Istiqomah sangat penting ya. Istiqomah. Dan kita, saya yakin, tidak diperintah oleh Allah untuk melakukan seperti mana orang dahulu. Yang kecil-kecil je lah. Cicil, makan supaya tidak mubazir, kan itu saja. Baca bismillah dengan tangan kanan, tidak mubazir, kan? Itu aja yang Allah. Yang mudah, yang Allahu Akbar, yang simple, kan? Tidur mungkin mengiring sebelah kanan, kan simple kan? Tapi kalau kita lakukan terus-terusan, tunggu sajalah nanti Allah akan bagi karomah. Saya tidak tahu apa karomahnya. Mungkin karomahnya hati menjadi tenang, mungkin karomahnya doa lebih cepat dikabulkan, mungkin karomahnya ucapannya lebih mudah ditaati oleh anak-anaknya, mungkin. Karomah bermacam-macam. Yang pasti ada. Karomah tidak perlu dicari. Biar Allah sendiri yang bagi. Bagaimana caranya? Carilah istiqomah. Mudah-mudahan kita dapat beramal. InsyaAllah.
Itu sahaja saya sampaikan dan kita sambung untuk pelajaran yang kedua. Wallahu a'lam.